un cangrejito. Bueno, acá estamos ya en otro video más. Adonai, ¿Qué pasó? ¿ya conocías tú el mar? ¿Esta no es la playa? Sí, ¿Es la playa o el mar? el mar y la playa. Fernando, vení. Bueno, aquí está Fernando y él te va a responder la pregunta. ¿Qué pasó? Es que yo te la estoy diciendo a vos. ¿Qué Que si ya conocí aquí el mar, la playa. él no conocía, fíjate. Vaya, ¿ves? Es la primera Nunca. vez que viene, por eso te digo que él... ¿Cómo él anda sentías conociendo al ver todo diferentes esto lugares. aún ahí? Pues mi primera impresión al entrar al mar fue que para salir sentía mareo. No sé por qué ¿Cómo? será. Sentía mareo. Ah, El movimiento del agua. don vení Adonai. pues. ¿Qué tal con ellos? ¿Qué tanto O escalofrío? sea, nunca, no. Adonai, nunca en toda tu vida habías visto lo que es toda esta cantidad de agua, No. ¿sí? O No, sea que primera vez que venís. él es primera vez. Sí. ¿Nunca habías venido al mar, Adonai? Al mar, No, Fernando. Ah. Y yo creo que muchas personas no conocen lo que Todavía es. no lo conocen. Pero ya te debe- habían mencionado el mar. Pero, ¿o qué? pero deberían de venir aquí, ve que está bien bonito. Mira, ve. ¿Ah? Pero ya ya sabías que existía el mar, ¿va? ¿Vos cuántas veces más o menos has venido, Pues Fernando? fíjate que mi primera vez cuando vine al mar fue allá en Navarre, Santiago, allá en Aguachapán, y después ya he ido como 7 veces quizás, 8 por ahora. ¿Y vos, hermana? Yo ya no me acuerdo cuántas veces. Espera, Así es, pues ¿y mire. vos, Carmen, cuántas veces has venido? Muchas. Muchas. Ay, no Vení, sabía vení. contarte. Vení pues, hermana, te estoy preguntando. ¿Cuántas? Aquí lo usted. Así es, pues Blanquita dice que ella anda muy feliz porque el mar acá le saca muchos gritillos bien bonitos porque ya está ahorita está llenando el mar. Mira, ve, que hubiera sido mala onda que este Adonai no hubiese venido, vea, vos, Pues porque sí. acordate que es primera vez. ¿Por qué Hoy es tu hubiera sido primera mal? vez, ¿Por qué? Adonai. ¿Por qué hubiera sido mal? Para que conociera, pues. Pues sí, para que conociera. Para que conociera lo bello que es del Salvador. Todo lo porque que- son bellezas el del país es Salvador. bonito. Sí. Por eso, pero lo que se puede decir, bueno, yo cuando vi el mar por primera vez dije, todo, aquí podemos ver lo que es la magnitud y el poder de Dios. Porque imagínate permitir que toda esa cantidad de agua tenga su límite, porque no se puede salir más para allá. Ya no se puede salir más. Así es, pues, pero fíjate que ahorita el mar viene llenando, Alexander, viene saliendo al mar a la orilla, viene llenando más para allá. O sea que ha de llegar hasta por allá, me imagino yo. Cuando Y es la vos- tarde el mar se viene... Tan feo. No, el mar es bonito aquí. Feo, No, mi amor, el mar es bonito porque es una creación es de bien Dios. feo porque viene para allá y para acá. Sí. Usted quisiera que le hiciera solo para allá. Solo para un lado. Ah, ¿Y qué tanto solo por solo un lado? para adelante. Carmen, ¿y vos qué pensaste cuando viste el mar por primera vez? Nada. Ay, sí. Solo dije que bonito y nada más. ¿Y vos, Adonai, qué dijiste cuando viste el mar? bonito. Estaba pequeña cuando yo lo conocí. Yo, o sea, mis impresiones son siempre buenas, mejor, siempre. Es que mira, a veces yo me pongo a... Ay, qué tanto sol. Me pongo a pensar, O sea, a mí me gusta pintar. No te lo voy a negar. a mí. ¿Pintar? Sí, exacto. O sea que Yo soy pintor. sos pintor. Vaya, te puede hacer una foto así semidesnuda. ¿Verdad, Chomi? ¿Sí o no? El que es pintor. O sea, pues O se sea, se vos- imagina Vos o... sos Leonardo DiCaprio. Es arte. Vos, Adonai, vos decís, este es arte de mi arte. decís. Este es arte de mi arte. Sí, ya. ¿Qué tanta foto fea? Pues mira, yo no sabía que No, Adonai lo que era pasa es que, pintor. fíjate que un día mis hijos le hablaron mal al mar y estábamos por allá. Hermana, no hable. No. Sí, espérese. No. Y miren, le dijo a mi hija no sé qué hacía y trató mal al mar.
y no estuvo a gusto hasta que nos dio vuelta a todos. Vaya, hermana, Vaya, arrepentite, no. No. Ay, no, esta es creación de Dios, de lo más bello, mi amor. Y gracias a Dios, porque fíjense que nosotros tenemos, Solo a ellos. todo El Salvador tiene mar en sus costas, o sea, todos los Te van a departamentos tienen atacar, hermana, costa. porque estás viendo feo. Y fíjense en otros países, mire, que en otros países no hay mar, no hay mar, fíjate. No. En otros países no hay mar, No hay. no existe el mar. Y nosotros no hay mar allí, pues. Es una de las tantas bellezas de Sí, nuestro que querido nosotros El Salvador. tenemos en El Salvador. Imagínate que hasta turistas vienen allá, andan un español, mira, ve allá adentro. Vamos a Así hacerle es. un zoom para que vean el español. Un gringo, Gringolandia. Y es bonito porque imagínate, yo le doy gracias a Dios porque digo yo, El Salvador es pequeño, pero tiene sus playas más Belleza. bonitas, ¿verdad? Su belleza. Porque los surfistas que son de otros países vienen acá a las diferentes playas del Salvador, los departamentos, a surfear. O sea, que prefieren venir acá y, o sea, es El Salvador, pues. Pero hay lugares de otros países, o sea, en el mundo que no tienen playa. No hay playa. En cambio nosotros decimos, vamos a ir a la playa, pues nos vamos y llegamos, ¿verdad? Y en otros Chiquito, lugares pero tienen bonito. que ir lejos, sí. Yo por eso me alegro mucho. Pero te quieres ir. Usted quiere volar. Ya que quiero volar. Ya que la quiero volar. Hoy en la noche. Uy, tanto. Porque tantas para. Ellos andan jugando de tirarse arena, miren. ¿Qué tanto aguazón? Y ya. Mira hasta dónde viene ya, pues. Yo le huyo porque, hermano, yo le gusta que le hagan. Mira, aquel muchacho hasta con la pata vendada anda llave, pero él está jugando a tirarse arena. Ven y ve. Voy a hacer un TikTok. Mira, muchos gringos lo visitan, hermano. Sí, bastante Muchos gringo. gringos Era allá. mucho gringo allá jugando. ¿Ve? Allá vienen. Ya, ve. Sí, ya hay gringos, ¿verdad? Ya hay gringos. Sí, son españoles. Está bonito porque me gusta que visiten la playa. Si quiere venir a Salvador también puede venir a conocer. Y ya se están extinguiendo, quizás estaban comiendo un pescado. Así que esto es Playa San Diego. Así es que muchas familias han venido a divertirse, muchas familias han venido a disfrutar de lo que es la playa San Diego. Así que espero que les guste este video. Saluditos y bendiciones. Mira que la lancha anda llena de gente, mira. es turismo. Turismo, digamos. No, ahí yo no me subiera. Es bien peligroso. Eso es peligroso. Tanto.
Vámonos siguiendo. Nos vamos. Así pues nos Vamos vamos bien. yendo. Gracias. Gracias. Nos vemos a la próxima. El próximo video.